Шупашкарти Николаев паркӗнчи зоокӗтесрен чӗрчунсене вӑрлакан ҫынна тупнӑ. Аса илтеретӗп, нарӑс уйӑхӗн 11-мӗшӗнче ҫӗрле зоокӗтесри хыҫалти алӑка ҫӗмӗрсе кӗнӗ. Тӑватӑ чӑх йышши цесарка кайӑк, тӑватӑ хир чӑххи, икӗ бентамок ӑратлӑ чӑх тата хур аҫи ҫухалнӑ. Тӗрӗслевсем хыҫҫӑн халиччен те ҫакӑн йышши преступленисем тунӑ 33 ҫулти арҫын йӗрӗ ҫине ӳкнӗ. Ун кил-ҫуртӗнче шырав вӑхӑтӗнче хӑйхи цесаркӑсемпе чӑхсене тупнӑ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри вилнӗ. Арҫын хӑй айӑпне тӳрех йышӑннӑ, вӑл хӑйне евӗр чӑх-чӗпсем пухать-мӗн. Уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ, ытти чӑх-чӗп шӑпи хальлӗхе паллӑ мар.